Hey, achaze javula sikhulu. Sashayelwa moya ngosami. Hey, kunini? Yabona ke umuntu manje angakhona ke nokuthi afake sakisi. Eh, abuke abantu abajayiva ngema G-string ke. Eh, athi khama lisoja, uchacha ngegezi. Eh, kunini ngakho? Athi kudlala yini khona la? Hey, hey, fushek, fushek man. Hey, ngiyami. Uyarasa naloku ma advert kwenu lokho. Wo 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 masimba. Wo wo nawe. Ngicabanga ukuthi ningakhipha ibafana bafana bese siyaqhubeka sibukela nini. Wo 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 kusele boSenegal abamnyama abamnyama su. Bafuna kuba navy blue. Nishena lama Nigeria abantu bokubhema unyawo phela. Ngicela sitawubukela thina. Seyiyabhora le nveni. Naloku uma advert kwenu kuyarasa futhi sithi ukuphuma bafana bafana. Asabukela amasimba. Ayivalwe. Stone xenophobe thina ke. Noma ngabe kusele iSwatini ke kudlala iSwatini support bomnetho. Ibhola bayidlala ngeSwati ke labo bathi phatha phatha le phatha le ndingilizi. Nyalo nethi ngeva nje kuthi ho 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 ngifahla le TV. Wo ho ho masimba la. Ngisikipeleni. Hey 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 yabona sathane. Hey wena kumele ngabe usesikoleni man. Sikhathini kanye lesikhathi sesikolo lesi uyoplana Hamba wena esikoleni. Yabona akuhlali umuntu ongafundi isikolo la wena ngiyokuxosha mina la. Welele ingalwane. Yini? Yewani inganekwane ngileshwapha sama kwakho buya la nto. Vimba. Hey! Hey, hey, vimba yo. Vimba yo. Hey, kusengathi ukuhlamba vimba. Oh, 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 oh. Wabudabisi. Imntwana yakho ikhata sinyenya ndoda. Ah, ngithi mokokaka. Ye wena, khasta simenya. Nakhona yini ungamvimbi lo muntu wembona uyabaleka. Koloko ndoda, niyazi ngani ukuthi kwenzekani. Hayi suka. Uvumbukaphi nakhona mnyaka uqale kujala ngakho utovela namuhla. Eh, mngani wami mina nibona itimvula tiyana. Nithi asenize nizokutheka. Thola ukuthi nidlelile ekhaya le kanti lana sohamba nemasikhukukati sikuthethe mngane yami. Ngihamba nani isikhukukati singithatha nje yini uyasathi isikhukukati yini wena? Nitsho ukuthi timvula tiyana nema-bridge iyahamba thola ukuthi uthethe imasikhukhukati. Oh, sikhukhula. Hey nawe uyahlanya manje. Ah, nangu wathanda ukuba i-principal mani. Wena uthi uyazi ukuthi niyazazi. Hayi khuluma kahle kujala la eSouth Africa man. Oh, principal. Hayi fuseke man. Uqalile nawe. Vimba lapha uyabona kuyanyiwa lapha. Iyabaleka lento lena man. Uyakuthemba. Hey wena ungabuyi la yo sathane. Ingangi. Ekhaya ibhasenji yami. Wena wasemana. Ngicela ukuthi uhambe manje. Uye police station ungivulela iqala emele. Ya. Ye, nakho ya. Ye. Beep. Ye. Happy New Year yamkade yami. Wabdali buka sowuhambile ndoda andikakutsheli nema New Year resurrection yami ndoda uyazi ngifuna ngifuna kanye. Wabdali.